Saluton, jen mi estas en la dua nivelaro de Heretic, kaj mi devis rekomenci, do mi ne havas armilojn kaj tiel plu. Do mi devas komenci per nur mia kutima flavkolora armilo. Kontraŭ jam pafemaj diabloj, tio estas iom danĝera. Sed mi pensas ke mi povas venki. La diabloj kontrabatalas unu la alian, do tio bonas. Kaj mi povas provi batali ĉi tiun alian. Iu malantaŭ mi, ĉu ne? Jes. Ok, bone. Mi preskaŭ jam ne plu havas kuglojn por ĉi tiu armilo, do. Do, bonŝance mi havas... mi precize havas sufiĉe, ŝajne. Do, jen. Ŝajne mi nun estas preter la inferportalo, ĉu ne? Do, mi devas esti en la infero, sed ĝis nun ne ŝajnas tiom malsimila al la antaŭa... la antaŭa pejzaĝo. Ĉu mi... no, mi ne povas bone batali per ĉi tiu, ĉu tamen? Ne, mi simple uzu ĉi tiun. Mi eĉ ne havas la pli fortan sen kuglan armilon, sed... Ah! Estas mia plej ŝatata armilo tie. La pafarko, mi simple diru. Fek. Ok, sed mi zorgas ke se mi prenas ĝin aperos amikoj? Ne. Ok, mi kontrolu la mapon. Jes, estas nur tiu areo kaj du pordojn kiujn mi ankoraŭ ne trovis. Do verŝajne la tiun alian pordon malfermos ĉi tiu ŝaltilo. Do mi kontrolu. Ok. Devas esti tiel, ĉar mi ankoraŭ ne havas la flavan estas nova tipo de malamiko. Estas bovo? Virbovo, eble? Mi ne certas. Se ĝi pafas kuglojn, kaj mi povas venki ĝin sufiĉe facile, ne estas tre... Eble estas iom pli forta tiel, ke ĝi havas pli da vivpuntoj, do mi devas trafi ĝin pli ofte. Sed estas sufiĉe facile eviti... Ups, ties kuglojn. Se mi sufiĉe bona atentas. Do bone, jam estas nova tipo de malamiko. Ĉar mi ne memoris bone, sed ŝajne ne vere estas multe da malamikoj en... Ah, fek. En la unua nivelaro, ŝajne nur estas kvar tipoj kaj tiuj ovaĉoj, mi supozas, sed tiuj nur estas en kelkaj niveloj. Ankaŭ nur estas tri... nu, kvin, mi supozas, armiloj, sed tri armiloj kun kugloj. Do ankaŭ tio ne estas multaj. Do verŝajne mi trovas sufiĉe da novaj aferoj baldaŭ. Jes, venu al mi. Bonŝance la konduto de la malamikoj ne tro diferencas. Estas sufiĉe simila por ĉiu tipo de malamiko. Ne tute, sed sufiĉe. Do... mi povas sufiĉe facile kontrabatali tiujn. Mi ja bezonas ĉi tiun armilon, ĉar sen ĝi mi havos problemojn kontraŭ ĉi tiuj malamikoj, mi pensas. Oh, momenton, mi denove trovu mian sekuran lokon ĉi tie. Dum mi batalas, ĉar en do ok, mi pensas ke en mal nu en malple nu en larĝaj vastaj areoj tiuj malamikoj ja povas esti problema, eble.
se estas multa e char estas multe multe pli problema eviti multe da tiu i kuglo e sam tempe oops no, mi ne volas fali en tiu un lafon oops oh, mi pensis ke estis morta se estis alia kiu estis morta tie oops no, mi prenis grandan aron de kugloj kiam mi bezonis nur tri do tio ne estas bona sed ne plu povas esti helpita korektita ĉu estas iom mal antaŭ tiu jes ah estas la flava ŝlosilo ne estas alia loko por iri ĉu tamen ne. Ok, bueno, do mi iru tien. Ian problema. Oh, ok, wow. Ok, de tio ya estas dangera. Se mi povas rapide provi de nove. No, mi ne ŝatas tion, ĉar verŝajne de nove. Ili aperas de la... ili venas de tiu alia flanko. Tune? Ah. Ah, fek. Uah. Okay. Tion mi faris pli bone las foje. Eble ili batalas contra nula alia nun. Tion mi bezonas por venki, char. Char, estas tro. Kaj mi jam prenis sufiĉe multe da damaĝo. Ha. Oh. Oh, ne, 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 dankon. Mi preferas... alie. Ŝajne nur restas unu pafema. Aŭ eble du. Sed se tiuj estas... mortaj... oh, fek. Okej, fakte, la komenco... estas malpli bona... ol lastfoje. Okej. Ne plu estas... pafema e chutaven eble el tiu corridoro ancora restas unu tie chile oh fakt estas tie nu ok tiu tio sufiĉas mi supozas oops. No. Mi ancora ne controllis ciu estas malami... secretoi ci tie. Ie. Mi ne... Fakte, mi ne memoras ci tiu nivelon entute. Povas esti che... mi ludis ci tiu nur quelcaen foioin. Do... Ok. Do ĉu estis teleportilo preter tiu flava ŝlosilo, ĉar eble mi povos iri tra ĝi se ja kaj post nur poste kontraŭbatali tiun mi diru virboron ĉar la problemo estas kompreneble ke ne estis sufiĉe da spaco por batali ĝin por eviti la kuglojn se ne esti en la lafo. Fakte mi zorgis tro pri la lafo kaj maltro pri la virbovo. Mi ne ŝatas tiun nomon, mi devas trovi alian nomon. Eble simple bovo, ne. Mi ne scias. Se vi havas bonan nomon por mi, por uzi, diru al mi, ĉar mi ne havas jam ekzistantan nomon kiel Sago Johaneto. Por ĉi tiuj malamikoj. Mi ne plu havas multe da sagojn. Restas kelkaj tie, sed... ĉu estas iu malantaŭ mi? Aŭ ĉu mi simple estis trafita de... ne vere vidata... kuglo. Ŝajne estas tio... tiu lasta eblo. Okej, mi prenu ĉi tiun kuglon. Kaj... ah, forkuru. Mi prenis multe...
pila da magio last foie ci la ianan provon mi ne certas kial sed nun certe la plimulto estas morta ĉu ne sed mi certe ne povas batali same kiel last foie per nur dek kvar vivpointojn. Ah, tiu ja faligis estas alia tie sagojn, ĉu ne? Do eble ili faras ili faligas tiujn de tempo al tempo. Tio estus bona. Okay, bone. Estas iom da vivo, sed mi ne havas tiom kiel lastfoje, kaj kiel vi memoras tiun fojon mi ne sukcesis. Ĉu mi povas vidi la bovon de la angulo ie ĉi tie? Ĉar se ja, mi povas iam altiri ĝin kaj kontraŭbatali ĝin for de la lafo. Ne eblas. Ok, do mi devo simple provi iri tui tra la teleportilo kiu existas laŭ mi. Ah, mi maltrafis ĝin la unuan fojon kaj poste nur tiam kiam mi jam mortis.